Sar tano čalo o džijani tari rekonstrukcija e kanalizacijake so kerela pe ki komuna Šuto Orizari? Ki komuna Šuto Orizari kerela pe buti ki rekonstrukcija e atmosfersko kanalizacijake, kova so astarela o šerutno drom anavkerdo Indira Gandi, jali purano Šuto Orizari. Tari diz Skopje vakerena kaj sa ka agorkerel ko periodi taro šov masek. Numa ki khedin e kompanijaja savi so kerela kaja atmosfersko kanalizacija, vakerena kaj baši duj dži ko trin masek ka džal te sanirinen dži ko agori sasti rekonstrukcija ko drom Indira Gandi. O dizutne vakerena kaj akava proekti si but šukar. Akaleja ka ovel šajdipe te na kheden pe o panja ko droma, thaj ka oven protektirime taro nevo brani bršima thaj poplave. Pobuter baši akava taro dizutne ki komuna Šuto Orizari. Koga isi o bršima poplavinena tele, sar te vakera, i Pelagonija tele uni, but narodo poplavinena tele taro panja, soske nane amen fekalno kanalizacija, kaj rekonstrukcija so kerela pe, akana ka del pe bršima kola panja, mislinava deka ka ovel zadovolno. A ako kerdisali le kanalja, kote so trebela te ovel e pajneske so trebela te kerel sar odvod, te džal pe pobaro pani, šaj. Ama o problemi akatar ine ki glavna ulica, me mislinava, trebela te prečkinel pe zaradi si len problemi okolen, so i tane na tele. Dirana amen hari popalale, poplavinena sine sa o khera, naročito tele so bešena ki livadi. Pa, mislinava deka ka funkcionirinel šukar. But šukar o proekto, proekto tano šukar, trebungja akava vreme te kerel pe sine. Znači, na samo akana, trebungja odamna te kerel pe, te zarešinel pe sine akava problemi. Pošto amen ki Šutka asavki buti nane amen panda. Akava tano jekh šukar, šukar buti. Keraja lafi okova delo da kotar so dela poviše pani, znači, tari livada, katar tele, taro purano so sine fudbalski tereni, amaro Napredok. Znači, odolenge harička problemi treba te kerel pe, te šaj adava da problemi te rešinel pe. Pa super i tano, znači, nevo proekti, šukar bukja, me mislinava deka efekti ka ovel, pa ka dikha, otkako sa ka završinen o bukja, o delo ka sikavel. Tari komuna Šuto Orizari vakerena kaj akalestar ribaja ka sanirinen pe bute bršimengoro problemija. Amen podolgo periodi so grad Skopje rodingjem akava, soske ingerencija i glavna ulica so i tani Indira Gandi, pod grad Skopje tani, sekogaš i glavna ulica ko Nov život, ko krako, znači, isto natele kaj so o taksistija, em kaj i džamija natele, sa o najbare pajna, znači, ked delna o bare bršima, natele hulena, em dosta khera, znači, poplavinena, znači, periodično ked isi amen bare bršima. A isto agjaar ine, mora te vakerav deka i ulica ko berš, pandž puti glavna ulica tari glavna Indira Gandi rekonstruinaja la, popravinaja la, mestinaja la, soske o pajna ked khedena pe o bare bršima, no dori o avtobusija ked nakhena ili poteška vozilja, sa o asfalti, znači, ka lena le, normalno so o pani nane kaj te džal. Adava posedungjem le panda ko vreme, togaš ked aljum sar gradonačalniko, znači, rodingjum le taro grad Skopje dosta puti, adala 940 metra, te šaj te kera e kompletno kanalizacija, te ovel priključok, soske isi amen dži natele kaj o 26 juli, a taro 26 juli dži ko Nov život kaj so džal i 19-ka em i 20-ka upre desno, nane amen. I tokmu dobingjem le adava taro grad Skopje, amen da delo učestvinaja, znači, sar opština, i nadinaja amen, znači, za kratok period, za mesec i pol, deka ka ovel završimo celo proekti. Dži kerela pe i rekonstrukcija e kanalizacijake, o rezija ka našti uklen dži ko centar e Šutkakoro thaj ko pazari. I 19-ka ačhola akana ko Žuto Luks prema ko Phanlipe, thaj si lake agurtni stanica. A dži kote i 20-ka nakhela taro Butel, bulevar Bosna thaj Hercegovina, preka ki kocka sa dži ki agurtni stanica kote so ačhola sine, vakerena taro JSP.